Den 20 November gouf zu Esch an der Uelzechtstrooss am Kader vun Orange Week eng Marsch organiséiert, déi sech géint d'Gewalt vis-à-vis vun de Fraen asetzt. Dat alles gouf vun der Stad Esch an Zesummenaarbecht mat Zonta International organiséiert. De Grand-Duc an d'Grande-Duchesse hu mat hirer Präsenz hir Ënnerstëtzung gewisen. Mir hunn dunn e puer Leit gefrot, wat dann hir Motivatioun war, fir un der Marche deelzehuelen. Mir sinn d'Integratiouns an d'Chancëgläichheetskommissioun vun der Gemeng Schëtter an eben och Solidaritéit, well et jo awer richteg ass fir d'Recht, fir d'Rechter vun de Fraen, awer och natierlech géint d'Gewalt vun de Fraen, déi op der ganzer Welt an och nach hei, an och fir d'Gläichberechtegung vun der Fra. Fir eben ons Solidaritéit ze weisen. Ech wëll solidaresch sinn mat all deenen Opfer, mat all deene Fraen, déi Opfer vu Gewalt sinn. An ech mengen, et ass e ganz wichtegt Zeeche fir eis Stad Esch och, fir do solidaresch mat hinnen zesumme sech ze schléissen. Et ass einfach eng inakzeptabel Situatioun, wat am Moment ass. An jo, et muss een onbedéngt fir d'Fraen do sinn, am Allgemengen, iwwerall op der Welt an vläicht besonnesch do, wou ee selwer lieft an wou een direkt eng Influenz kann hunn, fir dat alles positiv ze beaflossen. Ben bonjour, parce qu'en fait en premier on est lycéen en France, dans un lycée à côté de Metz et en fait on participe à un atelier qui s'appelle l'atelier Sciences Po et euh, donc nos enseignants euh, nous avaient euh, nous avaient parlé de cette euh, de cette marche donc du coup ça nous a ça nous a intéressé, on a décidé de venir. Mir wollten och wëssen, ob si vläit perséinlech Erfarungen an deem Beräich gemat hunn. Et ass mir extrem wichteg, dass mir alleguerten geschlosse géint de Virus vun der Gewalt ukämpfen. An natierlech ass mir och scho bewosst a mengem a mengem privaten Ëmfeld, an der Noperschaft zum Beispill, dass dass effektiv dass et dëst gëtt. An do ass ganz wichteg, net ewech ze kucken an dass mir alleguerten zesummen net passiv dogéint ervirginn, mee aktiv sech géint géint déi Gewalt asetzen. Même si je connais pas de personnes qui sont victimes, je pense que c'est une cause qui peut arriver à tout le monde et à n'importe qui. Donc c'est important qu'on se mobilise tous, femmes et hommes, pour pouvoir mettre un terme à ces violences qui n'ont pas d'intérêt. Non, personnellement, j'en connais pas vraiment, euh, que ce soit dans ma famille ou dans mes proches, mais ça me tenait quand même particu particulièrement à cœur d'y aller parce que personnellement j'ai lu des livres sur ce sujet et je trouvais ça vachement intéressant en fait. Bon natierlech hunn ech och Erfahrung gemeet, zum Beispill mat sexueller Belästegung, och virun allem wéi ech da vill méi jonk wor, esou mat 20, 30, 25, 18. Ech denken do ass all Fra, op mannst déi meeschte Fraen déi ech kennen a mengem Bekanntekrees, déi hunn do alleguerten domadder, also mat sexueller Gewalt Erfahrung gemeet. Als lescht wollte mir wësse firwat et dann och haut nach, am Joer 2021, esou wichteg ass sech dogéint anzesetzen. Well et ass jo elo net nëmme fir Lëtzebuerg, mee zu Lëtzebuerg ginn et nach eben Ënnerscheeder tëschent Mann a Fra, mee et ass awer richteg, dass mer ons fir an der ganzer Welt ginn et awer nach vill méi grouss Ënnerscheeder tëschent Mann a Fra an wou d'Fraen och keng Rechter hunn oder net vill Rechter hunn, op jiddefalls net déi nämmlecht Rechter hunn. An do solle mir ons dann eben awer och an onse Länner eben haart maache fir déi Fraen, déi dat net kënnen. Et ass ganz wichteg, dass och eis Press an eis Medien an Dir, wéi Dir och elo hei sidd, Iech eigentlech dofir asetzt, fir dass déi Thematik no baussen ëmmer weider, weider erausgeet. Well ech mengen, elo mat deem Confinement ass et ganz kloer, dass, dass do, dass do d'Zuelen natierlech eropgaange sinn, awer net ëmmer, dass se sech gemellt hunn, well se da mam Täter zesummegewunnt hunn. Et ass ni gewonn. Dat si sou Esou Geschichten, déi, wou een ëmmer erëm muss kämpfen, genau esou wéi Rassismus oder, oder aner Inegalitéiten an, an jo, do muss een ëmmer weider kämpfen. Also ech mengen, mir wäerten ni Rou hunn.